Tenemos este 2005 Nissan Sentra con el motor 1.8 clásico ruletero en Tijuana. Para los que no saben qué es ruletero, vamos a poner aquí que es ruletero. Total, el vehículo aparentemente trae misfire y el día de hoy estaremos usando nuestro equipo genérico. Tiene el código P0304 y este tiene una función que dice Code Connect, bla bla bla, Replace Cylinder Head Gasket, Ignition Coils. Ya se ha reemplazado todo, señores. Ok, vamos abajo. Código de IVAP no nos interesa. Cilindro 4, IVAP 4, IVAP, etcétera. Ok, así es que pues vamos a echarlo a andar y ver cómo se siente. Vamos a tomar unos datos en vivo para que nos dé un norte. Ok, queremos custom data, no queremos información. Vamos a poner engine speed, vamos a poner el MAF, ignition advance. Va a hacer que esté fuera de tiempo el vehículo y fuel system. Ok, con esos vamos a echarlo a andar. Vamos a escucharlo cómo suena al prender. Dele, tardó en encender. Ok, tenemos en el long menos 3%, pero obviamente esto es la memoria. Ok, o sea que han dado corriendo entre comillas rico. Ya cerró el circuito o el closed loop y entonces empezamos a hacer ajustes. Vemos el avance que se ve relativamente normal. Déjeme apago el carro y atiendo a un cliente que va llegando. Ok, ya volví. Puras preguntas, ¿no? Bueno, total. Señores, estoy haciendo un video. No pregunten. Sí se siente el misfire, pero casi se están cancelando estos números, ¿no? Menos 2 más 6 quedan 4, ¿no? Que sería relativamente, pues bien. Vamos a acelerarlo un poquito. Ahí lo tenemos aproximadamente a 2000 revoluciones. Prácticamente ahí lo tenemos en cero, ¿no? El short trim y el long trim. Ok. Muy bien, vamos a soltar el acelerador. Sí se siente la falla, ¿eh? Se siente. Vamos a apagarlo. Y pues yo pienso que, ¿para qué lo apagué, no? Lo prendemos, nos vamos hacia ahí enfrente y vamos desconectando coils. A ver cuál es la falla. Ok, lo tenemos andando. Vamos a empezar por el coil 4. Falla más. Ok, sí está contribuyendo. Falla. Falla. Y este como que falla menos, Va de nuevo. Sí falla, está contribuyendo un poco, pero no tanto. Este falla más. Está extraño. Estos dos están extraños, aunque el código es para el 4. El 1 siento que no está contribuyendo bien. Así es que vamos a checar con presión relativa. Ok, la única conexión que estamos haciendo es un canal del osciloscopio en estas sucias terminales. Vamos hacia adentro. Ok, vamos a usar este programa, es de Picoscope. Ahí dice Pico Diagnostics. Ok, y vamos a checar la compresión. Ahí podemos checar varias cosas, ¿verdad? Pero nos vamos a concentrar en el chequeo de compresión. Vamos a hacer clic ahí. Lo primerito que queremos decirles cuántos cilindros son. Ahí dice que son 4 ya está preseleccionado. Ok, y podemos agregar presión. ¿Qué es eso? Bueno, agregar un transducer en uno de los cilindros y decirle cuál cilindro es, y entonces todo lo que nos aparezca aquí nos va a aparecer con la presión.
o sea el PSI de cada cilindro. Vamos a prenderlo. Ok, y ahora abrimos la llave, pisamos el acelerador hasta el fondo y le damos marcha. Ok, y vemos que ahí nos da una gráfica diciéndonos que todos los cilindros están relativamente bien. Ok, dos cilindros están un poco más bajito que los otros, pero recordemos que todo esto es relativo. ¿En qué aspecto? Bueno, relativo a el cilindro que mejor se desempeña. ¿Okay? Por eso me gusta a mí usar el osciloscopio y mejor yo ver cuál es el cilindro que mejor desempeña y cuál es el cilindro más bajo. Así es que yo pienso que vamos a hacer un chequeo de compresión relativa con una pinza amperimétrica y un canal, otro canal para sincronizar cuál cilindro es el que está bajo o alto y así ubicar. O quizás decidamos checar compresión con el método convencional. Ahorita déjenme nomás mastico un poquito un chicle. Van a decir que como mastico chicles, ¿no? Es figurativo nomás, ¿no? Pero déjenmelo pensar un poquito y vemos. Ok, ahora lo único que cambié es la punta positiva y la puse en el cable de disparo para el coil número 1 y agregamos una pinza inductiva. Así es que vamos hacia adentro. Ok, ya pusimos aquí en nuestro canal verde la pinza inductiva, lee de menos 100 a 500 amperes. Pusimos aquí un trigger. El trigger está en single, lo que significa que una vez que este canal verde, porque el trigger está en el C, ahí dice, de hecho lo puedo cambiar al A si yo deseara, pero realmente deseo que esté en el C, porque esta es nuestra pinza inductiva. Recuerden que la conexión es en el cable positivo que va al arrancador. ¿Okay? Entonces cuando le demos marcha, este va a subir, es mucho amperaje. Cuando suba aquí va a empezar a dibujar la imagen hasta que se acabe la página, por eso se llama single y este se llama trigger. Aquí en este otro canal estaremos viendo el pulso del cilindro 1 y luego otra vez el pulso del cilindro 1 y el pulso del cilindro 1 y así sucesivamente para ver cuál de los picos es cuál cilindro. ¿Okay? Así es que vamos a hacer lo mismo, vamos a abrir la llave, vamos a pisar hasta el fondo del acelerador y entonces vamos a darle marcha. Ok, y ahí ya pues puedo cerrar la llave, ya no ocupo hacer nada, solito se va a detener. Me gustaría guardar esta captura y pues platicar un poquito acerca de ella. Ok, vamos viendo esta captura. Lo que queremos es analizar este canal verde, pero cuando ya se estabiliza la compresión. Si notan, aquí le doy marcha, sube el amperaje y empieza a bajar. Aquí hace una pequeña ondulación, pero aquí ya se queda parejita. Así es que vamos a hacer un zoom allí. Ok. Otra cosa que también podemos hacer es limpiar ese canal usando un filtro. Ahí está. Ok. Recuerden que este es el disparo del coil 1 y otra vez el disparo del coil 1 y otra vez. Entonces si ponemos el orden de encendido es 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Lo cual me indica que este amperaje es la representación de la compresión del cilindro 1. ¿Okay? Y esta otra, la del 3, la del 4, que es la que tenía el código, y la del 2. ¿Okay? No notamos nada fuera de lo normal, están parejas. Vamos a hacer un pequeño análisis aquí. Hay un truquito que podemos utilizar. Lo primero es que queremos ver que todos estén parejas. Pero ¿qué tal si
todas están parejas pero bajas, digamos que nomás alcanzan 30 psi, todas. Veríamos esto y entonces diríamos que está bien, ¿no? Cuando en realidad está mal algo mecánico. Bueno, algo que me gusta hacer a mí es bajar un segundo cursor. Miren, aquí tengo este cursor, ahí lo puse y vemos que está jalando 141.9 amperes. Vamos a bajar un segundo cursor y posicionarlo en la parte de abajo y vemos que ese está en 100 amperes. La diferencia entre uno y otro es de 41.92 amperes. A un vehículo con 4 cilindros me gusta ver este número aproximadamente en 50 amperes, lo cual sí está muy cercano. Entonces sí está compresionando y están relativamente todos parejitos. ¿Ok? Entonces, pues obviamente mecánico no es el problema. Yo creo que vamos a tomar una captura del amperaje de los coils. Así es que pues vamos hacia el carro para hacer las conexiones. Ahora lo único que hice es quitar la pinza inductiva de 600 amperes y poner una de 20 amperes en estos cables, que son los que alimentan de voltaje a los 4 coils. Así es que vamos hacia adentro. Ok, aquí ya cambié nuestro setting a menos 5 amperes hasta 20 amperes y seguimos con un trigger en ese mismo canal. ¿Por qué? Porque quiero hacer dos chequeos. Uno, solo darle marcha. Al pisarle hasta el fondo del acelerador, se supone que lo único que deshabilita es inyección. Así es que debemos ver rampas de los 4 coils. Y obviamente lo quiero hacer también con el vehículo andando. Así es que vamos a abrir la llave. Pisamos el acelerador hasta el fondo y y pues vamos a guardar la captura. No quiero esperar, así es que vamos a ponerle stop. Vamos a guardarla para platicar acerca de ella. Ok, vamos a cambiar el tiempo. Vamos a ponerle 100 milisegundos. Vamos a cambiar este de single a auto y del C al A. Vamos a presionar play y vamos a darle marcha. Está suficiente aquí y obviamente está muy ruidoso, así es que vamos a detenerlo aquí y guardar nuestra captura. Vamos a apagar el vehículo y hay que guardarla también para comparar. Ok, vamos a analizar. Entonces recordamos, estos son los pulsos del coil número 1 y este es el amperaje de los 4 coils. Vamos a hacer un pequeño zoom o acercamiento y algo que queremos hacer es ver cuánto amperaje está consumiendo típicamente los coils. Estamos viendo que aproximadamente andan en 8.9 amperes. Vemos que está un poquito más alto, esto está un poquito más bajo y este está un poco más bajo, pero todos se ven relativamente parejos. Recordemos de nuevo, cilindro 1, cilindro 1, cilindro 1. Orden de encendido es 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2. Ok, vamos a analizar este coil. Obviamente no tengo el sampleo necesario, pero estoy viendo que hay una curvatura, no va hacia arriba derechito, indicándome un coil dañado, que esté a corto. Así es que cilindro 1 no hay problema. Ahora el cilindro 3, de nuevo curvatura. El cilindro 4, que es el que estábamos batallando,
curvatura, aunque veo un poquito de ruido aquí extraño. No sé si los tenían los otros, no puse atención. A ver, vamos a poner otra vez el 3. No, no hay ruido. A ver el 1. No hay ruido. A ver el 4 otra vez. Ok, el coil no está corto. Ok, estamos viendo esta curvatura. Y justamente cuando colapsa el campo magnético es cuando ocurre la chispa y está este ruido. Pero bueno, nomás algo que considerar. Ahora vamos a ver el coil 2. No, no hay problema tampoco en este coil. Se ve la curvatura y no vemos ese ruido. Yo pienso, ahora vamos a ver otra vez el 4. Aquí es 1, 3, 4. Vamos a ver el 4 de nuevo. Ahí está. Vamos a ver, aquí se ve ruidoso. Vamos a ver el 3. No, no hay. Bueno, vamos a ver la captura que tomamos con el vehículo andando. Ok, aquí tenemos la captura andando. Vamos a hacer un acercamiento de nuevo. Y seguimos viendo este ruido. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Ok, todas estas rayas, estos pulsitos, este largote, estos chiquitos, este de aquí, todo esto yo no lo veo. O sea, está ahí, pero pues ya cuando uno va usando osciloscopios, este largote, la verdad esto es ruido, no hay problema, pero esto está muy repetitivo y nomás en ese cilindro. A ver, vamos a salirnos más. Aquí está, aquí está, aquí está. Vamos a ver, vamos a irnos navegando cilindro por cilindros. Ahí están. De nuevo, de nuevo, de nuevo. Siempre se repite en ese mismo cilindro. Está curioso, ¿verdad? Bueno, yo pienso que ese es un problema, pero bueno, vamos a investigar de nuevo cuánto amperaje están jalando estos coils. Vemos que el amperaje bajó. Es normal porque el tiempo que tiene disponible para cargar es muy poco, es menos pues que dando marcha, ¿no? Pero lo que sí nos interesa es ver si está a corto. Vemos de nuevo, el sampleo no es el mejor, no tomé un sampleo bueno, tengo una captura con mucho tiempo, pero bueno, estamos viendo que no se ven a corto los coils, se ven las rampas. De nuevo aquí no hay ruido, y en ahí está el ruido. Este es un problema, es un problema. De nuevo el siguiente cilindro no está corto el coil. Total, yo pienso que para muestra de este caso de estudio video y poder enseñar, pues ahora sí que voy a continuar como si no hubiera visto esto, pero esto es un problema. Vamos a terminar viendo algo aquí. Total, vamos a conectar ahora la pinza amperimétrica en los inyectores y vamos a cambiar este canal al inyector 1. Vamos hacia el carro. Ok, ahora hicimos algunos cambios. Cambiamos la pinza amperimétrica de los cables esos ahora al cable negro con rojo que alimenta los inyectores, y ahora quitamos nuestro segundo canal del coil a el inyector. Ok, pero que no se nos olvide instalar nuestro atenuador. Vamos hacia adentro. Ok,
ya le dijimos que tenemos el atenuador y por eso tenemos seleccionado desde menos 100 hasta 400 voltios y esperamos ver 1 amper por cada inyector, así es que le puse más menos 5 amperes. Vamos a poner un trigger en automático y lo vamos a poner en el canal A. Y está bien ese número ahí. Vamos a poner el tiempo 100 milisegundos y pues vamos a darle marcha. Me saco las llaves nomás, las guardé. Ok, ahí va. Vamos a abrirla y darle marcha. Ya estamos viendo. Vamos a detener la captura y apagar el carro. Vamos a guardar la información y ahora sí vamos al taller a analizarla. Ok, vamos a analizar esta captura y vamos a hacer un pequeño zoom. De nuevo, queremos ver si hay algo anormal. Vamos a ver el amperaje. Están jalando como debieran, aproximadamente 1 amper cada uno. Hay 4 rampas, 1, 2, 3, 4 y otra vez 1, 2, 3, 4. Si es que los 4 inyectores están funcionando, lo cual me indica que los 4 cables de control de ECU a inyectores también y la ECU también. Total, vamos a hacer un pequeño acercamiento a ver si vemos la pancita. Aquí vemos este brinco. Vamos a regresarnos un poco y hacer un zoom así. Aquí alcanzamos a ver una pancita, que es cuando el inyector cierra, y aquí alcanzamos a ver esto, otra pancita, que es cuando el inyector abre. Aquí abre y aquí cierra. Total, el inyector no está corto tampoco. Todos tienen su pequeña rampa. Así es que no veo yo ningún problema. Aunque déjenme les digo que aquí sigue habiendo un ruido, ¿no? Extraño. Y se repite aquí otra vez. Qué curioso, ¿no? Está ocurriendo después del inyector 1. Después del inyector 1. Vamos a salirnos un poco. Vamos a hacer lo mismo que hicimos hace rato con los coils. Vamos a abrir este. Entonces vamos a observar que está después del inyector. Vamos a ver. Siempre está después del inyector 1, Ok. ¿Cuándo debe disparar el inyector? Sería la pregunta. Un inyector dispara, para los que no lo crean pueden checarlo, pero dispara muy cercano al tiempo de escape, típicamente a la mitad del tiempo de escape. Y el cilindro 1, su compañero sería el 4, ¿no? Entonces la chispa está ocurriendo muy cercano a donde debiera. Yo pienso que este es ruido de ese coil o de esa bujía, o no sé. Yo creo que vamos a quitar esas bujías ahora sí para inspeccionarlas visualmente. Ok, saqué la bujía del 4 y la del 3. Las voy a cambiar, voy a retomar todo, pero aquí están 3 y 4. Ok, vamos a ver la 3. Se ve relativamente bien. Ok, es marca NGK. Ok, la porcelana, ¿verdad? Y esta porcelana se ve blanquizca, rara, pero no sé si alcanzan a percibir, pero esta está más cateada que esta.
Está muy cateada. Total, voy a cambiarlas, voy a tomar la captura de nuevo. Ok, ya cambié la bujía del 4 al 3 y ya puse el coil del 3, pero antes de poner el coil 4 había visto este sospechoso y no sé si se alcance a apreciar cómo está flameado ahí adentro. ¿Me alcanza a ver? ¿Ya? Definitivamente creo que nuestro problema es el coil. Ya había notado cuando la saqué que no tiene el plástico blandito, sino es puro plástico duro. Así es que voy a buscar a ver si tiene alguno allá adentro, los viejos que ha cambiado, y si no, pues vamos a ponerlo y rechecar. Ok, pues parece ser que ese era el único problema. Vamos a borrar códigos y para borrarlos tenemos que apagar el carro. Así es que vamos a decirle que sí. Vamos a apagar el carro y vamos a abrir la llave para borrar los códigos. Enter. Primero genérico, que en realidad nomás teníamos códigos genéricos, códigos P04 y fracción, y el otro era, ¿cuál era? P0304, creo, no recuerdo. Queda uno, vamos a borrar. Queda uno, vamos a leer qué códigos. Vamos a leer todos. De IVAP. Entonces obviamente hay un problema en el circuito, ¿no? Porque borré y ahí están ya. Total, eso no me interesa a mí. Vamos a ver datos en vivo. Vamos a ver los field trims, el ignition advance, RPM obviamente, MAF, y yo creo que sería todo, que es genérico, ¿no? Vamos a buscar engine RPM, MAF, ignition advance, short y long, es todo. Vamos a prender el vehículo. Ok, sigue prendiendo, tardando, ok, y sigue la memoria de -3, ok. Total, lo voy a dejar andando un rato y al ratito regreso a ver cómo van los números. Aquí andamos ruleteando. Pues la queja que también tenía era pérdida de fuerza. Pues la verdad ya no siento pérdida de fuerza. Y es obvio, ¿no? Teníamos un cilindro muerto. Total. Vamos a llegar al taller. Y entonces pues terminar este video. Prácticamente entregárselo al cliente. Y pues recordemos que es un carro de servicio público. Y no por eso no querramos afinarlo a detalle, pero pues la verdad no le dan mantenimiento, bien sabemos. Así es que solamente puede correr suficientemente bien, ¿verdad? Hay que tener cuidado tratando de vender un problema, perdón, resolver más bien lo que le prometemos que vamos a resolver, ¿verdad? Y ahí entra lo que queremos nosotros, es hablar con el cliente antes de, porque pues puede que él sienta que le prometimos algo y no le cumplimos. Así es que pues bueno, ya suficientemente plática, vámonos hacia el taller, vamos a ver qué pasa. Muy bien, pues el vehículo allí quedó lo mejor que se puede. Vamos a hacerle mención al cliente de que lo tiene que andar un tiempo para ver si genera un código. Aunque ahorita no está prendido el check engine, pues ya vimos que hay un código pendiente. También le vamos a mencionar
que si quiere que diagnostiquemos eso. Y digo diagnosticarlo porque lo más seguro es que sea el selenoide, pero ¿acaso no podría ser también cables? Por eso queremos venderle el diagnóstico. Total, si este video les fue útil, les gustó, les sirvió de alguna manera, no olviden suscribirse y hacer clic en la manita hacia arriba, comentarios en la parte de abajo, no olviden hacer clic en la campanita que les avisa YouTube cuando subimos un nuevo caso. Así es que, pues como siempre terminamos en estos casos, el vehículo está mucho más peor que nuevo. Saludos y hasta el próximo caso.